A mediados de los años 70, en una provincia argentina, un respetado abogado llamado Claudio Morán es agredido por un extraño hombre en un restaurante. A Claudio lo defienden y el agresor es expulsado del lugar. Más tarde y de camino a casa, el abogado y su esposa son interceptados por ese mismo hombre, pues está decidido a cobrar una terrible venganza. A partir de ese momento, Claudio inicia un camino de muerte, secretos y silencios del que no habrá retorno. Este es el argumento del largometraje argentino Rojo, escrito y dirigido por Benjamín Neistat, que tiene música original de Vincent van Vardeman. El film fue coproducido por Francia, Alemania, Holanda, Brasil y Suiza, y en él actúan Andrea Frigerio, Alfredo Castro, Diego Cremonesi y Darío Grandinetti, entre otros. Historia. Este drama de época está ambientado en pleno apogeo de la Alianza Anticomunista Argentina, que fue un grupo terrorista conformado por un sector del peronismo, la Policía Federal y las Fuerzas Armadas de Argentina, cuyo propósito era perseguir y exterminar a los miembros de la izquierda a través de torturas y desaparición de personas. Es por ello que Rojo refleja la complicidad civil ante las acciones represivas del Estado y el arribo de la violencia a los lugares más apartados, todo dentro de un contexto de impunidad y silencio. Un enfoque universal con el que pueden identificarse las personas independientemente de su conocimiento o no de la historia de Argentina. El año pasado, en la edición número 66 del Festival de San Sebastián, la película venció en las categorías Mejor Director, Mejor Fotografía y Mejor Actor para Darío Grandinetti. Ahora, este estupendo largometraje estará compitiendo junto a otras cintas latinoamericanas en la categoría de ficción del Havana Film Festival de Nueva York, que ya casito llega, va del 5 al 16 de abril de este año. No se lo pueden perder si están en Nueva York. Y ya no vas a cambiar porque sos un tipo grande. Sos una víctima. Un pobre desgraciado. ¿Quién es? Es tu naturaleza. En definitiva, no sos culpable.